Today is a wonderful day. Ke letsatsi le lentle la morena. Re a mo leboga Modimo wa rena o yo phelang ya re babaletseng bekeng ena e felang wa nna le rona go fitlhella ka letsatsi la kajeko leo le simollang beke e nngwe mo kgweding ena ya July. Jaaka ga ke nna ke tlhalosa mme ntate o leng ko teng gore kgwedi ena ke kgwedi ya bontate mo ba tlabeng ba fana ka molaetsa wa Modimo ka mantswe a farologaneng. Ntumelle ke kope Modimo ka thapelo gore re simolole tshebeletso ya letsatsi mme le gape ke re go wena ke a go dumedisa ka lebitso la morena Jesu Kriste yo re swetseng Golgotha mme ra fumana tshwarelo mme ka jeko re bua re re ka baka la morena rena Jesu Kriste re thaba hakakang ha re bokhubamela ka jeko re batho re tseba go rapela o re kope Modimo ka thapelo. Modimo ntate, Modimo morwa, Modimo mo yo gallang Jehova re a o leboga ga o nile le rona Modimo wa boloka batho ba gago Jehova wa ntse ba sireletsa Modimo kgatlanong le bolwetse bona bo tlhatsetseng lefatshe wa nna le bona Modimo wa nna le matshidiso ka gare go botlhe ba latlhegetseng ke meleko le metswalle ba bane ba pata mo bekeng mo gare ga beke ba bane ba pata mo maobaneng Modimo ba banka sebaka sena ba pata Modimo nna motshedisi ka gare go batho botlhe Modimo ba lwanele kgatlhano le mewa e sa lokang ba lwanele kgatlhano le yo mobe Modimo re a go kopa ga re simolola tshebeletso ya tsatsi la kajeko nama le ma Modimo tsebe go utlwa ditaba tsa efangeli nama le ma Modimo go utlwa maemo a lentswe la gago Jehova gore botle re pholoswe ka baka la lebitso la gago le baka ka sa feleng. Amen. Ntumelle ka morago ga thapelo re ke tlise ntate ya tla re fang taba kana lentswe la pele mo a buang le motho yona ntate. Ntumelle ke tlise ntate motlhokomedi segwati go tswa lefatsheng la Modikwe ka gare go province ena ya North West ya tla fanang ka molaetsa wa pele yo a buang le bontate. Ntate segwati sarala ke sa gago bua le bontate. Mo kgweding ya borre ke le dumedisa mo leineng la Jesu Kriste morena wa rona mopresidente wa rona wa Bantu Reform Church of South Africa, baruti botlhe ba Bantu Reform Church of South Africa, bagolo botlhe ba Bantu Reform Church of South Africa, dikomiti tsotlhe tsa dikereke tsa Bantu Reform Church of South Africa, borre botlhe ba Bantu Reform Church of South Africa, bomme ke le tlhompile le batjha le bana ba Sunday school ke le dumedisa botlhe. Amen. O buang ka jeno mo ke motlhokomedi segwati go tswa lefatsheng la Modikwe. Lentswe la mesong o re tla le bona mo bukeng ya Baroma 7 verse 18 to 20. Setlhogo se re ntwa ya nama e lwang le moya. Go ne ke itse gore mo teng ga me e bong mo nameng ya me ga gona molemo ope. Go rata go teng mo go nna mme go dira se se molemo ga go yo. Go nne molemo o ke o ratang ga go o dire
mme bosula jo ke sa bo rateng jona ke a bo dira. Fa jaanong nna ke dira se ke sa se rateng, e tla bo e se tlhole e le nna yo o se dirang, mme e tla bo e le boleo jo bo agileng mo teng ga me. A re rapele. Morena Modimo, tsena le rona senatla sa legodimo, re tsamaise ntate, nne mafoko a tla re agang a re tiisa mo dipeleng tsa rona. Re kopa maatla ntate, re apetse ntate ka mogau wa gago, mo leineng la Jesu Kriste morena wa rona, amen. Mo kgweding ya borre ke bone e le matshwanedi ke bue ka ga ntwa ya nama le mowa. Gore nama le mowa, nama e itumelela tsa lefatshe ka gonne e tswa mo lefatsheng. Mowa ke wa Modimo, o tswa ko legodimo. Ke bua ka borre ka le kgwedi ya borre. Go tse dintsi tse di diragalang, a challenge yo ntate ke re o ikutlwa jwang o lebeletse your neighbor a tetefetsa mosadi le bana ba gagwe? O ikutlwa jwang he your neighbor a bolaya bana o ntse o mo lebeletse? O ikutlwa jwang ha bana ba rona ba diriwa makgoba a thobalano o ntse o lebeletse? O ikutlwa jwang ha your big brother e le a manager ko mmerekong or a supervisor ko mmerekong, e le yena o hirang a le on HR department, e re ga mme a batla tiro mme a mmatla dithobalano? O ikutlwa jwang ntate wa ka ha bana ba re ba tsetseng ka tseno e le wena o ba rutang dithethefatsi? O ntate o jwang, o ntate o jwang o tseyang bana ba rona gore ba ilo dira di-hasty? O ntate o jwang o romang bana ba ilo thuba ka mo makhelwane wa gago, ba mo thubele ba mo utswetsa? O ntate o jwang o romang bana gore ba ilo tseya dikoloi tsa batho ba ba hijack-e? Goreng ntate wa ka o tseya bana ba rona ko dikolong, o ikirile sugar daddy, o re bolela ka mokgwa wena o tla ba support-ang ka teng? O ntate o jwang mara? Hey ntate, ke bua le wena ntate, ke bua le wena. God is talking to you. Your conscience is saying to you, no, stop, don't do it. Ntate wa ka, say not in my name. Say not in my name. I will allow this to happen. Se letle nama e controle moya wa gago ntate. Se letle nama e controle moya wa gago ntate wa ka. Rise up ntate. Rise up ntate. This is our motto. It says rise up, O man of God, and do something. Do something ntate. Look. Bana ba shwa ka ntlha ya rona. Dikolo di a tshumiwa ka ntlha ya rona. Dimolo di a tshwatlhiwa ka ntlha ya rona. Rise up ntate wa ka. Rise up. Ke konosetsa ka Sefela 117 verse 4. Sona se re a re tshepeng morena o tla re tshedisa. Mogau o tswa go yena, o tla re phedisa. Dibeng tsa rona tsotlhe wa re namolela, le matshwenyegong otlhe o tla re lokolla. Ka Jesu Kriste morena wa rona, amen. Tata Segwate, ke a go leboga ka molaetsa wa gago o boitshepo, ka mantswe a gago a o a fanneng. Ntwa ya nama e lwantshana le ya moya. O ne o bua le bontate, o ba gopotsa ka moo
nama e lwantshana le moya ka teng. O ba gopoditse gore ba ikutlwa jang ha ba lebella seemo sa Afrika Borwa, ha ba lebella seemo sa ditulo tse farologaneng ko ba dulang ko teng. Nako ye nngwe ba iphumana e nna basupi kana e nna bona bao ba patang se se etsagetseng, empa o ne o ba leka go ba tlisetsa molomo wa legodimo gore Modimo a re ba ikutlwa jwang ga ba letlelela seemo sa moya kana seemo sa Satane kana seemo sa ntwa ya nama se ba hlola. Gobane se se bohlokwa ke gore ba lwane le moya, gobane ga moya o lokile nama e tla latela. Ditakatso tsa nama di overpower moya, mme ke ka moo o ne mo ba gopotsa gore ba tshwanetse gore ba dule ba le mo moyeng o boitshepo. Modimo a go matlafatse, ke a o leboga. Ntumelle ke bitse Ntate Sikwe go tswa lefatsheng la Modikwe, ke utlwe gore a re ditaba tsena di a reng ka gare go yena. Ha re motlweleng Yakobe 1 kgaolo ke ya bobedi, temana ke ya bo 14 go fitlha ka ya bo 17. Setlhogo sa lekwalo la me ke se se reng bo senang thuso jwa tumelo e e senang ditiro. Ke rata go dumela thata mo go se ke se utlwang mo go tswa mo makwalong, empa ke a tlhaela yona tumelo. O ka re pelo ya me e lefufa go ntumella gore ke kgone go dumela. Kana le ge ke lwala jana ga ke bone gore nka fola. Jaanong Ntate Moruti, ka thuso ya lona motlho mongwe nka bona se ke se kotutseng mo ngwageng ona mo dithapelong tsa me tse ka gong ke tla reng di ntswetse mosola. Oh man of God, from Isaac Sikwe. O motlwile Ntate Sikwe mo a badile mo teng bo senang thuso jwa tumelo e e senang ditiro. Moruti wa ka, Morutisolo, ha o mametse Ntate ka mo a buang ka teng, tumelo ya hae ya tepella o iphumana a bua le Modimo, a kopa Modimo, empa ga gona sepe seo se diragalang. Empa thapelo tsa hae tsa di romelang legodimong ga gona any action e etsang. Moruti wa ka, monna wa Modimo, bua le Modimo gore a hauhele mohlanka wa gago. Bua le Modimo gore a hauhele mohlanka wa hae. Founela legodimong, o bue le Modimo. Morutisolo, rapella mohlanka wa Modimo, bua le Modimo. Rona re mametse ka thapelo ya gago, re tile. E tlo nna le wena re rapele le ntate wa rona Ntate Isaac Sikwe lefatsheng la Modikwe. Modimo wa kgotso a mo hlogonolofatse a metse ka mohau kwa a leng teng. Re rapele le bontate bo botlhe ba ba dumela lentswe la Modimo. E tla nna le wena re rapele. Modimo ya matla bohle, Ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, lentswe la hao le ya re laela, le re tsotlhe tse re di kopang re bitsa lebitso la morena Jesu. Wena o nonofile go re fa tsona. Le ka sheno re a goa re go wa thuso mo go wena. Re papa ya matla otlhe go ya ka mo monna wa Modimo a kopang ka teng,
gore o kopa gore a okeletswe tumelo le gore a rute ke wena. Ke a rapela ke re ka lebitso le le maatla la mmoloki Jesu, re rute ke wena, mo fe maatla mo go tsotlhe tsa a di lakatsang Modimo ya maatla otlhe, mo fele maatla ena le bantlu ya gage. Ke a rapela Modimo ya maatla otlhe, ke rapela bontate botlhe kgwedi ile ya bontate, gore mo a teng le mo le rona re leng teng re tlhoka sefatlhego sa gago le maatla le mogau wa gago. Modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu, bokoeng ka gare go mmele wa gage, bokoeng ka gare go nama ya gage, re lokolla maatla a legodimo, re lokolla mollo wa legodimo. Mo ame Modimo ya maatla otlhe gore a tle a kgone go rera mmuso wa gago a sa lape. Re okeletse tumelo, re kopa Modimo ya maatla otlhe, re bitsa lebitso la morena Jesu. Maemo a ka ba mabe jwa Modimo ya maatla otlhe, a ntate wa rona a tle a tlhogonolofatse ke wena go ya ka mo a kopang ka teo. Lentswe la gago le bogale go feta shaka e magare mabedi. Modimo ya maatla otlhe re a phunyeletsa re tsena ka gare go lefatshe la modikwe mo motho wa gago a leng teng. Modimo ya maatla otlhe a ke a ame ko wena Modimo ya maatla otlhe go ya ka mo a yentseng kopa ka teng. Modimo ka lebitso le maatla la mmoloki Jesu, kgwedi e santsene e le ya bontate, re a hlalohana Modimo ya maatla otlhe gore ga re ya kopana empa fela ka dipelo re mmogo Modimo ya maatla otlhe. Papa ya maatla otlhe, re santsene Modimo ya maatla otlhe re le ka gare go magae a rona, re rute ke wena o re okeletse tumelo. Ke a rapela Modimo ya maatla otlhe, ke kopa tsena tsotlhe Modimo, ke tshepa lebitso le maatla la mmoloki le mopholosi e leng Jesu Kriste. Amen. Rise up, oh men of God. Moruti wa ka, mohlanka wa Modimo, ke a o leboga ka thapelo e maatla e o theohileng. Mohlanka wa Modimo, ntate Siuke o utlwile, re buleletse monga ditaba tsa gago, re go rapeletse, re go kopetse thuso go Modimo wa rona o utlwile, Modimo wa rona o tlo go lwanela, Modimo wa rona o tlo go fodisa. Moretusolo Modimo a go tsegofatse, a go keletse, o ne ntse o fana ka oli ya legodimo, re lokise batho ka baka la lebitso la morena Jesu Kriste. Ke o lebogile. Ha ke tswala tirelo yena mo mosong wa letsatsi, ntate Sgwati o tlhatlogile, o buile ka ditaba tsa batho ba ba iphumanang ba le ka gare go seemo seo ditakatso tsa nama di lwanang le moya o halalelang. Re iphumana re le bontate kana re le batho, re kgotsofatsa nama yena go fetisa moya, re eletsa nama yena go fetisa moya. Ke ka moo o bonang nama re dula ntse re itukisetsa ka matsatsi le matsatsi. Nama go na le ka moo investetsweng ka teng ka matsatsi le matsatsi. Ka jeko ntate wa theoha o bua a re go hloka gore re hlokomele le moya wona o tleke o re lokise, moya wona o tleke e nne segakolodi ka gare go maikutlo a rona. O re bontate le go kae ha o bona ntate yo mongwe a kgemetla mosadi, o re ntate le go kae ha o bona ntate yo mongwe a etse ngwana wa mosetsanyana le kgarebe la gage, o re ntate go kae ntho ha o bona ntate yo mongwe a tsaya mosimanyana a mo rekisetsa dinyaope, a mo rekisetsa di-drugs, o re le go kae dilo tsena di etsa
gane ditakatso tsa nama. Ha Modimo a re matlafatse gore re tsebe go sireletsa malapa a rona, gore re tsebe go sireletsa Afrika Borwa, gore re tsebe go sireletsa bomme le bana ba rona, le mewa ya rona e be mewa e lokileng, e seke ya mewa ya mmuso wa lefifi, gobane ditiro tsa mmuso wa lefifi di nna ntse di le mo lefifing ka matsatsi le matsatsi. Mme Modimo a re matlafatse gore re bue bogolo ba gage, ebile re nne le tshepo gore ka letsatsi lele la Pentecosta moya o galalelang o kile wa theoga wa re ama, mme re lokile re le bontate. Ntate Sikwe o bua taba tsa ditiro gore ka nako ye mo ke a itse ntate o bua le Modimo, empa ditiro tse o di kopa mo Modimong kana dilo tse o di kopa mo Modimong ga di diragale. Bona ke bua le wena kajeko, ga o bitsa Modimo yona yo phelang o na le tumelo, ebile o tletse mo yo haralelang, Modimo o tla go arabela. Jwale ka kile ba arabela batho ba kile ba iphumana ba le ka gare go seemo, metsi a galaka, moshe a bitsa Modimo, ya re ga bitsa Modimo lentswe la tswa leo le theohileng tsenya letlapi. Le lona ga re bitsa Modimo ka tumelo, lentswe le tlatsa le tla fana ka direction. Ke a itse ntate ga ona mosebetsi, ga e sa le o kopa mosebetsi, ga e sa le o rapella mosebetsi, ga gona sepe se lokang Modimo teng. Ke a itse ga e sa le o kopa gore Modimo a go fodise, gore Modimo a go matlafatsa, go fe matla. Le jwale se ntse o tepela bona Modimo wa rona wa phela, molopolli wa rona wa phela, o tla re lwanela seemo se le jwang kapa jwang. Modimo wa rona o tla re lwanela, ebile Modimo wa rona o tla go ntsha. Ke a itse go mo se tshegiswa lentswe la moprofeta Miga le re le ga ke wele mabagadi a ka a ntshega go tsoga ke tla ba ga tsoga kape, gobane Modimo ke lesedi laka, gobane Modimo o dula ntsa lwanela. O re tsatsi leo ke tlabeng ke tsoga wena mabagadi wa ke tlabe ke go gata tlale ka seretse, gobane Modimo wa ka o tlabe a go bontsha gore o nonofile go ka ntwanela. A morena a go tshegofatse, a morena a go etsetse ka mogao. Amen. A re amogele tshegofatso mogau wa morena na Jesu Kriste le lerato la Modimo ntate. Modimo ke fafatsa madi a konyana go ntate mongwe le mongwe, ke fafatsa madi a konyana go bomme botlhe, ke fafatsa madi a konyana go bana botlhe ba leng ka gare wa Afrika Borwa. Jehova, ka baka la lebitso la gago Jehova, tsotlhe tseo ba di batlang morena ba di fumana, gobane wena wa tshepagala, wena o tshepo ya rona. Modimo re di neela tsotlhe mo diatleng tsa gago Jehova, gobane wena o tshepe ka lebitso la morena la Jesu Kriste. Amen.